Horas, tarlumobi di pomparan ni Ompung Raja Silahisabungan, parkecamatan Silahisabungan, Dairi. Tarlumobi do roha ni pomparan ni Ompung Raja Silahisabungan on mambaen goar ni pomparanna sian goar ni ompungna parginjang. Contoh, Ompung Raja Silahisabungan na tinggal di Lumban Silalahi Pangururan. Adong do piga anakna, opat anakna, goarna dibaen sian goar ni ompungna parginjang, i ma sada, Situngkir. Jadi, Situngkir, Sondi Raja, Sidebang dohot Tambun Raja. Jadi, i ma goar ni ompungna parginjang na di Kecamatan Silahisabungan, Dairi, i ma pomparan anak ni Ompung Raja Silahisabungan. Na paduahon i ma Sihaloho. Sihaloho i ma goar ni anak ni Ompung Raja Bungabunga, gelar Raja Parmahan Silalahi, parhuta Silalahi di Hinalang Balige. Na paduahon i ma anak ni Ompu Raja Silahisabungan, parlumban Silalahi na di Pangururan. Jadi adong dua na margoar Sihaloho. Jadi tong tu Ompung Raja Tambun, sian dia binoto i dia na untua, umurna i ma na margoar Raja Tambun na di Kecamatan Silahisabungan, Dairi. Ma anak ni Ompung Raja Silahisabungan, par Kecamatan Silahisabungan, Dairi, ala poseangna sian tulangna Raja Manurung na di Sibisa, i ma Huta Tambun na di Sibisa. Molo Raja Tambun na di Lumban Silalahi na di Pangururan, poseangna sian tulangna Raja Manurung, i ma Hauma Matanari. Sian i ma tarida ise na untua. I ma na untua na di Kecamatan Silahisabungan, Dairi. Au pomparan ni Ompung Raja Tambun na sian Kecamatan Silahisabungan, Dairi. Au pomparan ni Ompung Raja Tambun na di Kecamatan Silahisabungan, Dairi. Ompungku, Tambun Baruara. Au, pomparan ni ompungku parlumban Tala nomor 18 ma au. Hutanami di Baruara, Tambunan Balige. Horas.